Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Улонниосъя кун инспекция управляющий компаниосты эскероз. Таӵе пуктэт кутэмын Ижкарысь одӥгаз юртын липет куашкам бере. Инспекторъёс шаерысь котькуд карын но ёросын ужалозы. Ижкарысь ньыль этажъем юртлэн липетэз 7-тӥ толшоре уин куашказ. Ӧз чида липетэз возись балка, пырдӥз шифер. Улӥсьёс липеттэк сяна шуныттэк но кылизы. Юртын 104 улӥсез, соос пӧлын 29 пиналъёс. Нокин но вӧсь ӧз луы. Липет куашказ лымылэсь секытсэ чидатэк, веразы улӥсьёс. Сое тол кутсконысен нокин но ӧз сузя. Улӥсьёсын пумиськылӥз элькунлэн тӧроез но, соос ик веразы, юрт 64-тӥ арын ӝутэмын, рос-прос выльдӥськон уж одӥг пол но татын ортчытэмын ӧвӧл. Мы договорились так, что ведут именно персонально вот только по этому дому ЧС, чрезвычайную ситуацию, и мы имеем право таким образом провести здесь капитальный ремонт крыши без проведения торгов и без всяких аукционов. И дальнейшие, у нас таких домов здесь не один, около порядка, говорят, 50, а может и даже больше таких домов. Надо сейчас провести ревизию вот этих всех крыш. Ну, пролёт очень большой, 12 метров. Ватсалом на, управляющий компания вылэ административной уж ӝутэмын, штраф но ичи ӧвӧл, 250 сюрс манет. Тазалыкез утёнъя но кун пуш ужъёсъя министерствоос Выль ар каникулъёсъя йылпумъянъёссэс лэсьтӥзы. Одӥгез ведомство шумпоттӥз ке, мукетыз котьку сямен шугъяськытӥз. Тазалыкез утёнъя министерство шумпотӥсь лыдпусъёсын йылпумъян лэсьтӥз. Толшорлэн нырысетӥ тямыс нуналэз ӵоже 243 нуныос вордӥськизы. Тросгес вордӥськизы нылъёс. Асьсэлэсь лыдпусъёссэс шараязы полицейскойёс но. Шутэтскон нуналъёсы 7 сюрслэсь ятыр ивортонъёс вуизы. Пусъемын катэз тӥян 221 учыр, соос пӧлын кык йырбыттон но. Соин ӵош полицейскойёс пусйизы тужгес усто ёросъёсты но. Озьы Сьӧлта, Сюмси, Каракулино но Красногорск ёросъёсын одӥг кат тӥян учыр но пусъемын ӧвӧл. Эшшо одӥгез лыдпус кудӟытӥсь сиёнэн герӟаськемын. Катэз тӥяса вузкарисьёс киысь 577 литр алкоголь таламын. Асьсэлэн лыдпусъёссы сюрес инспекторъёслэн но. Шутэтскон нуналъёс ӵоже шаерысь сюресъёс вылын 179 шӧмаськем водительёс ӝегатэмын. Сюресъёс сярысь азьланьтыса, Выль арысен пиналъёсты автомашинаен нуллон куронъёс чурытамын. Нырысь ик 7 аресозь нылпиез машинае огназы кельтыны уг яра. Куронэз тӥям понна 500 манет штраф чакламын. Со сяна, 7 аресозь нылпи нимысьтыз автокреслоен гинэ ветлыны быгатэ. Нош 7 аресысен 11 аресозь автомашиналэн бер пукон интыосаз. Соос водитель вӧзы пуксё ке, одно ик автокреслое. Со сяна, лавкаысь басьтэм пукон инты пичи пассажирлэн арлыдэзлы но секталаезлы тупаны кулэ. Куронъёсты тӥям понна 3 сюрс манет штраф. Мукетыз воштӥськон ЖКХ ӧрен герӟаськемын. Кутскем арысен трос патеръем коркаосын улӥсьёс воштӥськем платёжкаос басьтозы. Коркалэн огъя кулэяськонъёсыз чур мукет платёжкае выжоз. Со понна управляющий компаниос кыл кутозы. Азьло со ОДН со вал каждый толэзь мукет, вошъяське вал со, али со луоз одӥг мында платёжка. И если содержание жилья понна платёжкаын со обычно 15 манетысен 20 манетозь одӥг квадратный метр понна луэ вал, то татын со квадратный метръёсын лыдъяса, одӥг но ӝыны, кык, куинь манет мында будоз со содержание жилья платёжка. Но таӵе воштӥськонъёс патер кузёослэн кисыоссы вылын уз шӧдӥськы. Коммунальной услугаос понна тыриськонъёс кулэсмозы, малы ке шуоно коркалэн огъя кулэяськонъёсыз чур отын уз ни луы, нош мукет ужкагазын юрттэс возён содержание понна йылоз. Воштӥськонъёс сярысь азьланьтоно ке, гурт удысын ортчем аръёсы кутскем ужез йылаз-пумаз вуттыны тыршозы. Курон бадӟым: 2020-тӥ арозь миллион тонна йӧл кысконо. Со понна тросэз лэсьтэмын ни. Берло кык ар куспын шаерын 54 ферма ӝутэмын. Одӥгез соос пӧлысь Алнаш ёросысь Палэп возёсын. Татын кошкем арез пусйымон лыдпусъёсын келязы. Скаллы быдэ ар ӵоже 8300 литр йӧл усиз. Йӧлэз йылтыны луонлыкъёссы возёсын бадӟымесь. Мар со сыӵе туала улонын туала сямен пуктэм уж, Светлана Добрякова вералоз. Туала фермаын уж чылкак мукет сямен радъямын. Азьло ӧнерчиос фермае пырыкузы ик думылэм пудо доры лыктыса, маялляса эскеро вал. Алнаш ёросысь Палэп хозяйствоысь осеменатор 5 часын ӵукна скал гидэ вуэ. Нырысь валысь ик лэзе компьютерзэ. Татын быдэс пудо уллё син азьын. Возёсын али 330 пала кысконо скалъёссы. Вож буёлэн бызьы лымтэосыз пусъемын, нош гордэн кыӵе ке но мугъёсъя кунян сюрымтэосыз. Чем больше молока, тем меньше, кызьы шуод, активности, и кунян но ӧжытгес сюре, шуом, можно. Куинь пол, куинь пол бызьыло озьы. Куинь полъёс бызьыло, соосыз куськиськом ветеринаръёсын, йӧнатыны ни со ми. Йӧлъя куриськиськоды, умой ужаськом кадь потэ мыным. Ваньмы кенешыса ужаськом, ветеринаръёсын, зоотехникъёсын, ужасьёсын, ваньмы кенешыса ужаськом. Кунянъёс нуизы ке возёсын, сӥль но, йӧл но луоз. Палэпын 100 скаллы уг 95 кунян вордӥське. Нош со усто лыдпус. Ёросъя тужгес но бадӟымез. Азинлык будэ пудо сиёнлэсь. Хозяйствоен бадӟым саклык висъяло солы. Премиксъёс, микродобавкаос басьто. Ӟечлыко сиён суралтэ миксер. Татын изиське турын яке куро, ватсаське кукурузалэсь силос, люцерналэсь сенаж, ю-тысьёслэсь смесь, нош вылтӥз кисьтӥське ӟеглэсь поттэм конял сурет. Патокаез татын асьсэос лэсьтыны дышизы ини. Дунтэм но ӟечлыко пӧрме. Скалъёс сютэм уг уло, поръяло, сисько. Милям фермамы без привязи содержания, та, конечно, выль метод, тросэз солэсь курдало, скалъёс же интыязы сыло, интыязы думемын, интыязы ик кыско. Милям скалъёсмы доильный залын кыскисько чылкыт азьын, татын соос веськалго, изён интызы нимаз, при беспривязном содержании, вуён интызы нимаз, сиськон интызы нимаз соослэн. Фермаын ньыль дояркаос кыкен вошъяськыса ужало. Туала амалъёс соослэсь ужзэс унолы капчиято. Ортчем ар ӵоже возёсын скаллы быдэ 8300 литрен йӧлзы потӥз, миым вал 8000. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арня пумысен арлыдоос пенси бордазы 5000 манет быдӟалаем юрттэт басьтыны быгатозы. Басьтозы ваньзы граждан, ожгар, ужась но ужасьтэм пенсионеръёс. Эшшо одӥг пол тодады вайтӥськом: та уксёез басьтон понна нимысьтыз пенси фондэ мыныса куриськон гожтоно ӧвӧл. Коньдонэн юрттэт пенсиен ӵош тыриськоз. Нош январе басьтоно пенси азьвылгес, толсуре тыремын ке, 5000 манет толшор толэзь ӵоже вуоз. Ватсалом на, та юрттэт одӥг пол сётӥське. Коньдон ворсаны кулэ ортчем арын тырмыт будымтэ пенсиез. Инфляци мийым 12 процентлэсь ятыргес вал ке, пенси будэтэмын 4 процентлы гинэ. Соин ик та индексация та тыроно коньдонэн воштэмын. Ну, давайте так. Ижкарысь билбордъёсын Удмуртиысь тужгес тодмо адямиослэн туспуктэмъёссы пельняньлэн дунневыл нуналаз ӧтё ни. Ческыт удмурт сиёнлы сӥзем ужрад туэ элькунамы куинетӥзэ гинэ ортчоз, нош со сярысь быдэс дуннеын тодо. Туэ пельнянь фестиваль пыриз туризмъя «Пора путешествовать по России» нимам дырпусэ но. Отын 30 улосысь 85 тужгес адӟымон ужрадъёс пусъемын. Туэ но азьвыл аръёсы сямен ик пельнянь фестиваль ортчоз тулыспалэ. Та дырлы тодмо ни, пельнянь шудонъёсы 25 ёросысь командаос пыриськозы. Нош али мылкыд карисьёс выжыкылысь пельнянь но фестивальлэн синпель кузьымез понна вожвылъяськыны быгато на. Со пумысен валэктонъёс интернет вотэсын интыямын. Туэ но азьланьтозы фестивальлэн рекордъёсыныз кутскем книгаез. Кылем арын отчы пыриз одӥг нунал куспын 3 тонна сием но басьтэм пельнянь. Нош туэ фестивальын тужгес трос пельнянь сиёнъя дунне рекорд пуктыны чаклало. Шаерамы вуыны кулэ рекордъёсъя Гиннеслэсь книгазэ кылдытӥсьёс. Лыктэмын луозы нимысьтыз адямиос, кудъёсыз со сием пельняньёсты лыдъялозы но гожтозы. Нуиськоз фестивальлэн сыӵе рекорд книгаез. Потыны малпаськомы калыккуспо рекордэ, соин ик возьмаськомы ваньдэсты семьяосыныды, эшъёсыныды ӵош та фестивале. Шаермы дасяське цирк искусствоосъя фестивальлы но. Туэ калыккуспо ужрад юбилейзэ пусъе, 10-тӥзэ ортчоз. Солы луыса ик вожвылъяськонлэсь куштӥськизы. Ижкарысь цирк аренае ортчем аръёсы вылӥ интыос басьтэм артистъёс потозы. Адӟыны луоз 26 пӧртэм номеръёсты. Соосты возьматозы Россиысь, Италиысь, Испаниысь, США-ысь, Китайысь, Монголиысь но эшшо ог дасо пала кунъёсысь артистъёс. Фестиваль ортчоз южтолэзьлэн кутсконаз. Берпуметӥез ивортонмы шутэтскон нуналъёс сярысь. Туэ Выль ар каникулъёс вакчигес вал, но ӵапак соос ик ар ӵоже ватсаса кык нунал кузьмазы. Озьы ужъя министерстволэн ивортэмезъя, матысь праздникъёс атыкай музъемез утисьёсын герӟаськемын луозы. Соку ньыль нунал шутэтском, нош нылкышноослэсь калыккуспо нуналзэс одӥг нуналэн пусъём. 1-тӥ куартолэзен герӟаськем праздник 29-тӥ оштолэзе кутскоз но куинь нунал ӵоже кыстӥськоз. Озьы ик куинь нунал пусъём Вормон нуналэз. Ар пумозь чакламын на эшшо кык праздникъёс: со калыкъёслэн огазеяськон нуналзы но Россилэн нуналэз. Соос но дырпусын горд буёлэн пусъемын. Кыказ но праздникъёсы быдэн куинь нунал шутэтском. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нуналлэн иворъёсыныз тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.